Bonjour. Alor, zordi, in ti rougay vit fé, bien fé. In rougay shevakine. Rougay shevakine, i sort la rivièr. Ti voi, dedan, na bann ti kabo, na bann ti zafèr, mi sa fé griyé. É apré, mi sa fé in rougay èk sa. Apré, koné, konm in rougay, zot i koné. Zot i koné, in rougay, fo mèt piman, tomat, zoignon, é zinzanm, gro piman. É bon, mi amont azot in ti pé vit fé, voilà, zoignon, pou alé avèk. Apré, ou néna lo tomat, konm dab. Apré, ou néna, ladan, ou néna piman, zinzanm. Sa pou fé rougay, i larg pa. Apré, ou néna gro piman pou alé dedan. É sèl, luil, konm dabitid. Voilà. Mi shof mon poilon pou griy mon shevakine de la rivièr ke ma gagné avèk in kamarad la rivièr Sin-Lwi, ba. Voilà zafèr. Big up aou, Pascal Maman. Lès li shof in bon ti kou. Lès bien mont an tanpératir. Apré, mi sa bonbard lo bann shevakine dan la poil sho. Koman li griy, li moud é li fé rougay. Voilà, voilà, é mon poilon i shof, rogard, la fimé i sort dedan. É mi sa mèt lé shevakine dedan. Sa griy ali. Griyé, pi griyé, griyé, griyé pistas. Zordi, griy pa pistas. Nétoiyé, in. La bien nétoiyé. Anlèv tout sak lavé pou anlévé dedan. Bien roz vit, in. Ti voi sa ? Ti griy dan poilon. Alor, zafèr bien roz, sa, ti voi. Shevakine fré, sa, in. Sort la rivièr. Toman zay. A, toman zay. Griyé, griyé shevakine. Mésyé, fé plézir, mamzèl. I sa fé rougay. Pou manz avèk dori blan. Shevakine la rivièr, sa lé bon pou manzé. La loi mintnan vé pi ke i sava trap sa. Mé kréol koné koman i lé, li èm boissoné partou. Li trap lo shevakine pou fé in bon rougay. Wé ! Griyé, griyé shevakine, sa fé rougay avèk. Griyé, griyé shevakine, dan poilon li va ni bon. Alor, voilà. Bin, lo tan li griy, fé in ti big up, in ti big up Mami Charlette. Big up Mami Charlette. Bonjour aou, bizou aou. Épi in ti big up Kanal Austral, Jean-Claude Coindin, Christelle Coindin, sa sé lo bann bos. Épi lékip Kanal Austral. In ti big up osi a tout lé jan ki rogard Kanal Austral, tout demoun i èm Kanal Austral, é tout demoun i aprésié Kanal Austral. Wé ! Ah, in ti bonom i apèl Pascal Iva, i abit o Por, i zoué football, li. Fé aou in big up, mon frèr. Aou koz madam. Ah bon. Kontinié a tourné, mi lès pa li tro lafèr. Voilà, zafèr bien roz. Fé griy ali in maksimom. I komans bien santir lodèr griyé. Fo mi moud ali. In ti rougay konmsa, sa. In ti bonjour Michel Payet. Michel Payet, koté Lalzas. In ti bonjour a Tonton Harry Chapin, Saint-Joseph. Ah bon, in ti bonjour Marinette Cello. Gayar sa. Tout La Rényon, tout demoun i èm gard Kanal Austral la. Fé azot bizou, moin. Fé azot bonjour, moin. Mi an profit. Konm di Sévadji. Bin voilà ! É bin voilà ! Sa dousman, dousman. Ti voi, i shanj koulèr. Li shanj koulèr, zoli, in. On diré néna dé kalité shevakine ladan, in. Néna inn pli pti ke lot. Apré, navé ti kabo dedan. Mé li pas a la kasrol, li pas a la marmit, in. Sé bien sèk. manz ay. Sèt i yèm manz rougay sovakin la. Mi ésplik pa zot. Amoin, mi yèm ali. Sa lé bon. In ri blan èk sa, in ri, ébin, in ri zone, mi koné pa koman, mé nora biensir dori avèk, in. I di dori, kréol i di dori. Il y aura du riz avec. Il y aura du riz avec ce sovakin ke mi lé antrin tourné, que je suis en train de tourner, pour ne pas rester trop sur. Fo pa, i fo li gri, mé i fo pa li gri, gri brilé, in. Pa pistas, kan ou fé gri pistas, parèy. La fine fé griyé lé sovakin. Fine griyé lé sovakin, sa mèt dan moulin. Té vé fé dan pilon, mé mon pilon pa bon. Voilà. Mèt sa ba. In ti bout la tomat, mi zèt pa. Maintenant, on met la couverture. La couverture sur le, là. Mi anfous la tèt. Hein ? É mi moud ali. Donc, tu vois, je moude le sovakin. Gard in kou koman i lé. Ankor in ti pé. Normalman, lé bon, hein. Normalman, sé bon. Normalman, lé bon, hein. Lé bon, hein. Lès konmsa. Mi anlèv tout sèt la rès kolé la, si mi tien, mi mèt dedan. Tiens, mon doi lé prop, hein. Voilà. In bon ti rougay sa la, non. Voilà. Lé zafèr ladan, lé moud ladan. Voilà, la pa bonpé, mé nora asé. Voilà, lo tan isi, mon marmit lé sho, é mèt lo marmit lé sho, hein. Mi shof mon marmit, parske mi atak, mi arèt pa. Marmit i shof. Dayèr, in pé de luil. In pé d'luil. Sa, sé bien shofé. Apré sa, dégustasion total. Sa, ti koné Kanal Austral lé mazistral, Jean-Claude Coindin. Big up aou, big up la famili. É moin, mi sava mèt mon zoignon pou rousi mon zoignon. Mi sa rousi lé zoignon. Rousi in pé zoignon. Sa fé amizé, hein. Aïe, in ti bout. Ah. Mafi! Mafi! Konm di Toto. Toto, mafi! Ébin, alor, pas in ti bonzour, Toto, hein? Hein. Bonzour, Patrick Cavane. Christian Christian, hein. Atann, mon zay. Voilà mon zoignon. Mi lès ali ankor bien, mi in ti pé roz, rouzi. Apré, mi larg lo bann zépis, é apré nou sa. Bon, lo tan mon bann tomat, lo tan mon bann zépis sa kui. É mi sa gardé si mi gingn fé in ti lintèrmèd mizikal. Bin, mi shant in ti zafèr konmsa, non? In ti zafèr konmsa, lé bon sien, in ti a capella. Zordi, la kuizine, kosa nana pou manzé, sovakin, pou fé rougayoté, moin la fé griyé, moin la mouli. Mintnan, li sava dann poilon la. Zordi, in rougay sovakin, pou mèt dési Kanal Austral oté. Kréol, oubli pa zot tradision, é nou manz in bon kari sovakin, rougay sovakin. Wé! Zoué kin, zoué pa kin. Kin! Sovakin dovan, sovakin dèrièr. Wé! Ah bon? Bon, mi tourn mon zoignon. Voilà. In ti bonzour, Margot. In ti bonzour, Margot. Konsésyon, Kondé Konsésyon laba, Sin-Pièr. Bonzour, Margot. Bizou. Voilà, mon zoignon i komans bien marké. Ou voi ali. Li larg in pé, in pé sa dedan. Piman, zinzanm. Pou gingn in bon ti gou. Mèt in ti pé d'sèl tout suit. In ti pé d'sèl. Ayi la. Mélanz ali. Mélanz ali donk. Ou voi koulèr zoignon koman i shanz. La, mi yèm kan lé konmsa la. Mi yèm kan lé konmsa. La, mèt mon sovakin avan, moin. Apré, manz ali. Apré, mi larg tomat dési. Mi mélanz ali, voilà. Voilà, bien mélanzé. Pascal Maman, big up aou, hein, Koulik Mercé. Big up aou. É big up osi Nolan Kodoki, pompié retraité. Ah bon. Voilà lé zafèr. La, kan li fini, li koman la ? Sa bès lo fé. Bès lo fé. Mon fé, mi bès la. La, li dou. La, li dou, la, li dou, la. É la, mi mèt tomat. Ah, tomat. In ti pé tomat la, sé, alé dousman. Dousman, mé sirman. Mi bès in ti pé lo fé. Ayi la. La, mi lès ali travay. Kouv ali. Je couvre cette marmite, cette jolie poêlon, ce joli poêlon. Et puis, en attendant que ça cuit, nou artrouv in afèr pou fé. Ah bon, Kanal Austral, le magistral. À tout à l'heure. Ben voilà, mi sa tourn in pé la marmit, hein. Mi sa tourn in pé lé sovakin dan tomat la, parske lo fé i atann pa li, hein. Atann lo tomat bien désann. É sé kui dan son ji tomat. Lodèr, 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 lézami, lodèr. Lès kui trankil. Alé, zafèr. La, mintnan, lé tomat la fine bien, ma fine tourn dosou partou la. La, sé li, sa fé travay la sos é tou la. Sé li sa rann tout gayar la. Nou arvien talèr, bon. Ah la la, la sé li. Si tu fais toujours. Kanal Austral, le magistral, magistral, magistral. Oui, ah bon. Bon, nou gard in kou lo trin, parèy, on diré la fini. Mi antann lo bri. Ah oui. Gard sa koman i mizot ladan la. Ah oui, mon rougay lé bon, hein. Lo rougay sovakin lé ok. Tro valab. Tout zafèr lé bien kui dedan. Zot la vi, la griyé dovan vo zié. La nétoiyé, la nétoiyé, bon, pa moin ankor nétoiyé, mé la nétoiyé. Épi, ben voilà. É lé zafèr lé pré. La, mi fé étinn lo fé. La, li la bien dos la. Bien ke sa lé posib. La, i mank dori, li la, tata, konm di boug la, tata. Tata. Kwik, sovakin lé kui. Ah bon, la mi sa larg zoignon é gro piman. Mi tinn do fé, in. Mi tinn do fé. La. Gro piman. An dantèl. Konm i fo. Éloign in pé, mont amoin bien, gard sa. Dantèl, dantèl, mèt piman. Ah bon. Alor, sa fé, sa fé dantèl, sé. Ah la la. Bin, sovakin lé bon. Inpékab. La-dsi, mi di azot, mi di tout le monde, bon appétit ! Big up Kanal Austral ! La cuisine créole, c'est les meilleurs. Ah bon ? Yes !